Ah bon. Kabiriŋ faŋo de Gambia Armed Forces loota, ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti ka ɲiŋ ɲoŋ beŋ siifaa ke. Ka a je ko, miŋ ye a loŋ ko i ye wolu bondi palaasoo ɲiŋ to, aniŋ miŋ fanaŋ bi naa kaŋ palaasoo to, i bee ye beŋ ka semboo taa ka a duŋ ɲiŋ diŋo buloo kono puru ate ye tenteŋ dookuwo ɲiŋ na. Lieutenant General Alhaji Sanneh, ate be kumakaŋolu dii kaŋ tuma la miŋ na, a ye CDS tentu de miŋ ye a loŋ ko i ye ate le bondi dookuwo la tenteŋ katakuwolu to miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke puru ka a je ko ka tankoo bundaa ke bundaa ti miŋ ɲaafaa warata ɲiŋ tembeŋ na. Masanneh Kinteh, miŋ ye a loŋ ko faŋo i ye ate le bondi palaasoo ɲiŋ to, ate be saroo dii kaŋ tuma la miŋ na, a ko a ye ɲiŋ ofisoo taa waati na, waati miŋ ye a loŋ ko a be koleyaariŋ baake, anduŋ faŋo jamaa faŋo maŋ lannoo soto koteke bundaa ɲiŋ to. Yankuba A. Drammeh miŋ ye a loŋ ko ate le mu Chief of Defence Staff ti, Gambia Armed Forces, ate ye CDS Kinteh tentu baake de faasaaroo to miŋ ye a loŋ ko a ye wo le dii la puru ka a je ko ka ɲiŋ hammoo duŋ itolu to, anduŋ i ye ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i ye lafi ko ɲaatotaa baa soto i la dookuwo to bii Sitifare Kundaa. CDS Masanneh Kinteh miŋ ye a loŋ ko ate le be bondi kaŋ ɲiŋ palaasoo to, a ye dookuwo cika ka a duŋ ɲiŋ buloo kono miŋ ye a loŋ ko wo le keta CDS ti miŋ bi naa palaasoo taa la tenteŋ. Wo mu taamanseeroo le ti miŋ ye a loŋ ko de saayiŋ a ye semboo cika ka a duŋ ate le buloo kono, anduŋ Kinteh duŋ i naata ka ate la fulaakoo jindi, ɲiŋ miŋ keta CDS Drammeh ti, i ye ate la fulaakoo wulindi santo.